Fırat sen diyorsan biz değiliz. Böyle gördüğünüz gibi. Aliyev diktatör! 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 Aliyev! Freie Medien, Freiheit für die aserbaidschanische Bevölkerung. Aliyev Diktator! Aliyev Diktator! Aliyev Diktator! Aliyev Diktator! Aliyev Diktator! Aliyev Diktator! Demokratie nicht gegen Energie! Aliyev diktatör! Aliyev diktatör! Aliyev diktatör! Aliyev diktatör! Aliyev diktatör! Aliyev diktatör! Ve Azerbaycan bayrağı. Videolarımızı vaxtında izləmək istəyirsinizsə, YouTube kanalımıza abunə olun.